Çok hoşuna gidiyor Cumhurbaşkanıyla sohbet. Aziz milletim, hepsi buraya çok dikkat etmesi lazım. Büyük ve güçlü Türkiye, uyguladığımız kararlı ve etkin politikalar ile büyümeyi destekleyici adımlar önemli rol oynadı. Döviz rezervlerimiz 27 Ağustos itibariyle 118 milyar doları aşmış durumdadır. Bu senenin ilk yarısında da güçlü büyüme devam etti. Hazır mıyız? Hemen kolları sıvayacağız. İhracatımız rekorlar kırmaya devam ediyor. Majesteleri, özellikle muhalefetin ana muhalefetiyle diğeri. Türkiye dünyada İngiltere'den sonra 2. sırada yer aldı. Türkiye ekonomisi küresel krizden bu yana iç ve dış konjonktürde yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen kesintisiz büyümesini sürdürdü. Böylesine zorlu bir dönemde Türkiye, salgının olumsuz etkileriyle mücadelede son derece başarılı oldu. Ulan oğlum ne bu hal? Ülkemizi sürekli daha üst sıralara taşımanın gayretindeyiz. Nereden nereye? Topunuz gelin! Ya sen gerizekalı mısın? Ben seni var ya bu kadar seviyorum. Ciddi manada demek ki burada bir yanılgıya düşmüşüz. Bunlar çok namussuz. Bunlar zerdüşt. Bunlar anarşist. Bunlar bölücü. Cirit atıyor, cirit. Maşallah. Allah nazardan saklasın.